Sij hawm no yog 10 moos tav su, peb tuaj mus nrau av coj los txhub lub qhov sau qhov no. Lub qhov sau qhov no dej tawm ntawd mus tshwm rau puag nram tw roob nram ub, ces dej nyob rau hauv no, dej los nqig tag rau hauv no. Lub kwj ha sab laug tom no dej kuj los thiab. Lub sab xis tom no los dej kuj los na, dej kuj los. Ces tso xaim dub, tso xaim dub tso dej los mus nkag rau hauv lub qhov sau qhov no, kom peb txhub av rau kom dej txhob nyab tuaj rau peb, peb thiaj ua tau. Thaum uas tso, peb ua tiav lawm tso dej los mus tag nrho rau hauv lub pas hauv no, yuav ntau plaws rau puag saud thiab. Lub kwj ha loj sab pem no, dej yuav nyob thoob plaws rau puag pem qhov tsis pom pem ub lawm, yuav yog cov pas uas muab ntses noj xwb yuav tso tsis tau ntses li lawm na, yuav tso tsis tau dej tawm li lawm na. Rau qhov tus ntswg yog tus puag saum cov me nyuam yaus nyob pawg lug puag saud. Ib chim seb peb txhub tau zoo li cas na.